Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Salam perpaduan. Berjumpa lagi kita channel Malaysian Respon. Channel yang kita harapkan akan menjadi elemen perpaduan kita. Oke, jadi pada kali ini sekali lagi mesej perpaduan lah yang akan saya bawa. Kalau saudara-saudara perhatikan dari awal saya mencipta channel ini pun banyak video-video saya walaupun bukan keseluruhannya yang menyentuh tentang pentingnya perpaduan di kalangan kita orang Sabah. Jadi banyak surat cara dan kaedah yang saya buat. Politik, saya sudah try. Sukan, kesenian dan kebudayaan, sejarah, entah apa lagi lah. Banyak yang saya sudah cuba. Karena bidang-bidang ini berkait rapat dengan pentingnya perpaduan. Tetapi, walaupun saya tidak rasakan gagal apabila saya bikin analisis, tengok like dan dislike, tengok komen, saya yakin ia membuahkan hasil. Tetapi mungkin bukan total, bukan 100%. Karena ada yang dislike, karena ada komen yang membantah, yang tidak setuju. Jadi saya pun mati akal juga. Politik memanglah orang cakap tidak semuanya sama. Kita ada kecenderungan untuk memilih antara tokoh yang ada. Kemudian manifestonya, dasarnya. Yang saya pelik macam mana sukan yang begitu luhur, karena ada unsur perpaduan di sana pun gagal mendapatkan hasil 100%. Dalam sukan saya bagi contoh, pasukan negeri Sabah, pasukan Badak dulu, terdiri dari pelbagai kaum, tapi boleh menjadi satu pasukan yang kuat. Kemudian saya nyatakan juga, kita banyak atlet yang berjaya mewakili negara di peringkat antarabangsa, seperti perenang Lim Keng Liat, seperti pengangkat berat Martin Guntali, tapi still tidak dapat memupuk perpaduan yang kita inginkan. Kemudian, kesenian dan kebudayaan. Kebudayaan baru-baru ini saya bikin konten tentang cadangan saya. Betapa pesta keamatan dan regata lepa boleh kita gabungkan, bukan kita campurkan, tapi cuma kita gabungkan tarikhnya untuk menjadi satu perayaan di peringkat nasional. Tetapi sekali lagi, ada yang tidak setuju, malah ada yang marah-marah. Kemudian kesenian, seni menyanyi. Orang Sabah memang hero menyanyi, tuan-tuan. Kita ada Stacy, kita ada Fik, kita ada Lotter, kita ada Rich, kita ada Azharina, kita ada penyanyi-penyanyi lama, kita ada penyanyi kampung macam Jenes, kita ada penyanyi macam Jimmy Palikat, semua yang best-best. Tapi sekali lagi, juga gagal. Apabila saya menyentuh tentang lagu contohnya, saya ulas tentang lagu Gimbaran, yang menurut saya kita sebagai orang Sabah harus menyokong lagu berkenaan, karena ia memanggil atau menyuruh kita semua untuk bersatu, menentang pendatang tanpa izin. Saya setuju. Tetapi ada lagu lainnya, yaitu lagu original Sabahan, yang saya kurang setuju, karena menurut pendapat saya secara pribadi, lagu berkenaan ada unsur rasisme tersembunyi. Apabila ia menyatakan bahwa harus ada kriteria untuk menjadi original Sabahan. Jadi apabila saya korek pula bahagian sejarah, karena sejarah ini saya yakin banyak pemesongan oleh penjajah dan pihak-pihak tertentu, terutama parti politik, supaya kita berpecah-pecah, pun sama juga. Jadi tadi saya termenung, apa cara lagi saya boleh pakai ya? Sambil termenung tadi saya makan kerupuk. Lepas saya makan datang ilham, makanan. Saya akan cuba menggunakan makanan untuk jadi saluran atau medium perpaduan kita. Tetapi tetap ada pro kontranya. Jadi saya akan nyatakan yang kontra dulu, yang pahit dulu baru manis. Oke. Kalau kita berada di Sabah, tuan-tuan, kebanyakan dari kita akan menamakan sesuatu makanan itu berdasarkan etnik dan daerahnya. Supaya kita tidak pening, saya bagi contoh lah, kita pergi pasar malam yang di KK. Anggap diri kita ni pelancong. Jadi ada pelancong datang dari Semenanjung, dia pergi makan. Coto Makassar. Ada kuah kacang, ada burasa. Rasa sedap. Dia pun tanya, ini masakan apa? Pasti jawapan yang kita dengar adalah, ini masakan orang Bugis ini, dia bilang, dari Tawau. Confirm. Itu jawapan dia. Kemudian ada orang pergi beli cakui dan martabak Jawa. Wow, sedap lah martabak dia, berbeza dengan di Semenanjung. Ini martabak siapa bikin? Ini orang Jawa dari Sempelang, dia bilang, yang bikin. Kemudian mungkin ada yang makan bambangan. Jeruk bambangan. Wow, sedap. Ini dari mana bikin? Ini orang Penampang nih, orang Kadazan yang bikin. Ada mungkin terjumpa ambuyat. Wow, sedapnya. Ambuyat, nasi lalap, nasi kuning. Ini dia cakap orang Brunei atau Bisaya dari Beaufort, dari Papar yang bikin. Ada rujak, macam-macam. Kemudian mungkin dia termakan makanan dari Sempurna. Latok, putu, kilau, ikan bakar. Wow, sedap. Tentu jawapan yang kita dengar adalah, ini masakan orang Bajau Sempurna dari Sempurna. Jadi nampak, suku dan nama daerah akan digunakan untuk menamakan sesuatu menu atau kuliner. Itu yang tunggal, yang double pun ada. Maksud saya di sini, makanan yang sama
tapi berbeza mengikut dua etnik yang berlainan yang sama-sama menggunakan. Contoh paling klasik, belacan. Ada orang bilang, belacan Kota Belud dengan belacan Papar tidak sama rasa dia. Dan memang betul pun. Tengok, belacan satu jadi dua. Mungkin kalau ada belacan Tuaran jadi tiga. Nampak kan? Kemudian, ambuyat. Ambuyat Papar dengan ambuyat Beaufort dia bilang tidak sama. Begitu juga dengan kilau. Bagi orang Suluk namanya kilau, orang Bajau namanya kinilau. Kui penjaram, di Kota Belud kui penjaram, di Sempurna jadi kui panyam. Jadi kita nampak di sini betapa kita kalau berada di Sabah, semangat kesukuan kita, semangat kedaerahan kita masih tebal. Secara positifnya yang menggambarkan bahwa kita ini terdiri dari pelbagai kaum, tetapi secara kurang positifnya menunjukkan kita tidak boleh berasimilasi sama kita. Tetapi jangan khawatir saudara-saudara, ada sisi baiknya. Apabila kita berada di Semenanjung, kita sedia maklum ya, terutama di Selangor, banyak orang Sabah yang sudah menetap dan bermestautin di sini. Ada yang sudah berjaya buka restoran. Jadi saya akan bagi contoh yang positif. Apabila seseorang datang ke restoran orang Sabah di Semenanjung, contohnya di Bayulah, di Kelang, ada banyak orang saudara-saudara kita daripada suku etnik Bugis yang jual coto Makassar dan burasa. Jadi apabila orang Semenanjung datang makan, dia tanya. Kali ini jawabannya berbeza. Dia tidak akan cakap lagi ini makanan Bugis. Dia tidak akan cakap lagi ini makanan Tawau. Tapi jawabannya adalah makanan Sabah. Bangga kan? Kita pergi pula Mont Kiara. Di sana ada kafe orang kerajaan dusun dari Penampang. Dia adalah jual macam jenis minuman. Kan? Lihing-lihing ke apakah semua. Dari pelbagai daerah. Dia bikin lain-lain jenis. Dia bilang macam wine dia buat. Kemudian ada Hinava. Jadi apabila orang datang makan atau minum di sana, orang tanya, ini siapa, apa punya ramuan kau bikinnya? Dia tidak jawab lagi ini daripada masyarakat kerajaan dusun dari Penampang. Sebaliknya dia cakap ini hidangan Sabah, makanan Sabah. Itu kalau di Sabah, lihing dia lain-lain macam sudah itu. Lihing kebi lain, lihing Papar lain, lihing Kinarut lain. Kalau di Semenanjung jadi sama, makanan Sabah. Begitu juga apabila kita pergi Jinjang. Di Jinjang banyak orang Bajau dan Suluk yang menjaga ikan bakar. Ada lato, ada putu, ada kinilau. Apabila orang Semenanjung datang dan cuba makanan berkenaan dan tanya, ini makanan apa? Jawaban dia pun sama, makanan Sabah. Di USJ, ada sekeluarga campuran lah. Laki dia orang Kadazan, bini dia orang Bajau. Dia orang meniaga di sana, jual martabak Jawa dengan rojak Papar. Sedap. Apabila orang datang, orang Semenanjung datang dan tanya, ini hidangan apa? Jawabannya tetap sama, makanan Sabah. Di Sri Kembangan, ada orang Brunei jual nasi kuning. Sedap juga nasi kuning dia. Dia tidak pernah jawab ini masakan orang Brunei daripada Papar ke apa. Dia jawab apa? Dia jawab ini masakan Sabah. Termasuklah nasi lalap yang dia jual. Jadi nampak tuan-tuan. Image atau identiti suku dan daerah itu tidak akan hilang. Walaupun kita mensabahkannya. Kalau orang tanya ini, kita jawab masakan Sabah. Kecuali kalau dia tanya lagi, oke, masakan Sabah dari suku mana? Barulah kita jawab sukunya. Selagi dia cakap, ini masakan apa? Jawab saja masakan Sabah. Jadi apa yang akan terbit dari dada kita, daripada jiwa, daripada hati kita? Bahwa perpaduan itu boleh dicapai. Bahwa sesuatu elemen itu boleh kita ubah perimeternya daripada suku, daerah kepada negeri. Apabila hal berkenaan berjaya kita capai, maka kita akan merasa kesatuan kita itu ada. Boleh cuba. Tidak mustahil kan? Boleh bakal usahakan. Jadi okey, move forward. Wallahu alam bissawab.